Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík Jun 2020. Añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya Mukor TV ttí foila cúrur mazé Gambiyar ukile Rohingyalla buliyóre bicí ham goijjé dé héçe bútore. Tarár beci beci Allaye rahámot gorók taráre. Tóile tará Facebookor hañsé ki diyé? Order diyé dokumentolla. Yiánor mazé ekkán boro point asé, añí anir. Miss Yanghee Lee 2019 Junor fore network bon goijjé, hé óite fara hone zaler buli hoiyóre hodún hotá tuli Bormar telibicónottú zanaiyé. Ar duniyai beci de asé, aiyér de yían beci bura. Bála ottót giyói, cántir ottót en hoitó de añár koume, cántir ottót giyói, cántir ottót giyói. Ítara hoto kessú loi cánti faiyé. Din loi cánti, duniyai loi cánti, bou fuai loi cánti. Mutamuti solafira loi cánti, zedún cánti asé, añárar bafdadaye cántir ottót buli hoiyóre beggín loi giyói. Kessú nai añáralla. Anewala dec ziyán asé, wokto ziyán asé, aiyér de uggúa muntir thaim asé. Yíanot mazé beca beci hóraf nozoriya maincór. Zedún manúic duniyair mazé jenerecon ziín noiya ói aiyér, iín bekkúnor nozoriya hóraf. Nozoriya bekkúnor hóraf de tolla. Yíantu 1 bosór, 2 bosór, becíttu 1 bosór, 2 bosór, iínor bútore zodi añára target foijjonto añára foóñsi no fari goi de zodi endilla ói táke, añárar futizí nati futir hálot hondilla óibo de yían Allah behétore zane. Ehónor wokto zibá ehón soler de ibát mazé. Hár thaim anewala bura. Uitará tó uggúa bou ainné de bicí cúndor, ahálakou bicí gom. Añáttu uggúa ainné de bicí hóraf foijjé. Uitará tó ekkán saman ainné de bicí gom, añáttu ekkán ainné de hóraf foijjé. Yían 1 mac age ainné, añárgán 1 mac fore kinní. Hár cis tijari aiyér de, nokoli aiyér de. Duniyait manúic ziín foidaic ór iín nokoli ór de. Endilla thaimor mazé añárar murubbi ziín asé, iíne de cánti loiyóre giyói. Tará zodi kiccú mehénnot goittó, añára borabor cántir mazé foóñsitam, añárar endilla hálot noóito. Dec sára, gór sára, ban sára, rasta sára, duniyai sára añára endilla hálot noóito. Yían ekkán Allar emtahán añárar uore. Duniyair mazé otókkon fán imandar maincóre Allaye de asé emtahán gorát táibo, zetókkon foijjonto íbar moot no. Hádisor hotá. Iman ola ókkolore, imanore mafi mafi táibo Allaye. Itattú iman hoddúr asé? Ite añálla hoddúr ador? Ite ítar uore hoddúr nirbor gore? Ite añálla hoddúr, ite añárálloi hoddúr korib? Héndilla emtahán gorát táibo, emtahánor sual, question ókkol Allar mazé diyat táibo ítare. Háli hár bar imanor uore. Hár bar imanor uore. Tuñí duniyair mazé Allaye di feçá de híinor uore tuáñr imanoré cokkor aníbo. Yíanottú basiyóre zodi mumikká zai faró dóile, tóile tuáñlla duniyaiyó faiyó ar akérato faiyó. Yíanoré kros gorí zai faró dóile leme. Foila cúrut ehón uggúa duniyair mazé mosiboitta azab soler, azab. Gúñça duniyair mazé ekkú dóilla biyarame doncón hoó de híin ekkán Allar azab. Añára uggúa hoitám añárar decór mazé añáráttu azab aiccé dé, yían añárar uore azab. Uá ki ói? Yíano ekkán azab. Azafor bútore boóut dhoilla Allar mazé azab raikké, yíano ekkán azab. Añárar uore aiccé dé, yíano ekkán azab. Toi Duniyai thíyar uore aiccé dé yiáno arekkán azab. Yián duniyai thíyalla azab, añárar gán añárallai personal azab. Añáráttu diyánor mukabela gorá foré. Ekkán óiye dé duniyai thíyalla, ziyán koruna biyaram, mouti biyaram aiccé, yián duniyai thíyaye yiánoré samna gorér. Duniyair mazé foóila bar endila bizines down óiye dé. Duniyair mazé raite dine inkam goríyoré uddá manúic soli nofaredde eçé, endila inkam bonot mazé, endila inkam bonot mazé keéngorí soler? Endila inkam bonot mazé keéngorí soler? Maincé bát keéngorí hár, solafira keéngorí gorér? WHO lage zage zage mesej di di roiyé. Tóile yián ekkán boro boro azab. Toi añárar gán añáráttu lehál. Añárar azab ziyán asé, yián añáráttu lehál, eçé ottí yiáno foijjé dé. Tin zon moijjé en hoór Rohingya. Ki hoódde? Hoódde Rohingya tin zon moijjé, Bangladecór mazé manúic moijjé dé eçé, Rohingya tin zon cóhid óiye giyar mazé, koruna biyarame cóhid goijjé dé. Allaye zane, baki ulama ókkole hoór ín beggín cóhid óibo, en hoór, lakin héndila cóhid óite fare óibo, óite fare noóibo, Allaye behétor zane. Toóu ekkán yián ciz zoruri óiye dé ki, diyánor mukabelattú samna goríyoré zon. Diyán mukabelar mazé samna goríyoré zon, héçe uottú zaiyóre abbar nizor targetot foóñson, olfo thaimor mazé. Olfo thaimor mazé, noóile thaim yián bicí hótara, aiyédde muúnti thaim yián bicí hótara. Endila hom thaimor mazé nizor targetot foóñson, diyán mamalar samne yó gorón. Tóile ciz yián diniyanoré foóñti solonnán bicí namumkin. Allaye gorá baile gorón. Namumkin. Kiyá? Wokto ibár mazé huníkiyóre huníkiye modot dibar thaim nái. Modot dibar thaim nái. Duniyair mazé aijja WHO laye hoiyé dé korib 50 lak lota gura fuain hána loiyóre ehón ek ottó hádde. Kobi dine ek ottó hár, kobi dui dine ek ottó hár. Aijjar hóbor diyé dé WHO laye. Hás gorí eçe bútore Indiyar mazé, Indiya hoóde yián duniyair mazé bizinisor mazé, bizinisor mazé de asé fañs lombórot. Giyé hoódde, hóbor ola ókkole zanadde, Indiya hoódde yián kessú din age Borma sorkare hoiyé, hoódde Bormar de asé senel ola ókkole, duniyair mazé Indiya fañs lombóror mazé bizinisot. Héndila ekkán decót, ze zagar mazé 1300 miliyon manúic asé. No? 1300 miliyon manúic asé. Bizinisor mazé fañs lombórot. Héçe becbák manúic uaicca. Keén? Héçe bicí issá manúic uaicca. Fuain ziín 50 miliyon, 5 miliyon 50 lak gura fuain olfo thaimot, mac dui macor bútore nuksan óibollái, hána nofaiyóre, héndila nuksan óibollái giya asé din hoçé Indiyat. Tui einla fañs lombórot bizinis goróiya ókkole zudi fañs lombórot mazé bizinis sor point duniyair mazé de asé tejariyotor goróiya beidde. Indiyar mazé fañs lombórot fori giyé guñça duniyait. Héinla ekkán decót mazé zudi eto boro boro dóni ókkol, zomidar ókkol, héinla bicí powerful manúic ókkol tákonor baade yó bicí issá manúic zudi Indiyar mazé lockdownor zoriya uaicca en hoilé ek ottó hár, tin ottó nahár. Hádde ki ruti, ruti ek ottó hádde, dui din mili, ek din miliyóre ek ottó fadde. Toi ar hodún am fam, añárattú hodún decára, mecára, báca, kune, hane, uitar decót, ítar decót, háñcot, táñcot gorí gorí roiyé dé, añárar hon hálot óit fare, mumikká zaiyóre. Óite añára musolman, Allar mazé añárare de asé ekkán taawuni ciz diyé, ezzonoré ezzone modot goró, suafor niyote Allaye dibo de étalla. Lekin gair koumoré í ciz ín no de, añárare diyé de musolmanoré. Gair Islamoré ciz ín no de. Toi asé de íte yó hodin dibo. Zatte asé íte hodin dibo. Asé? Hétolla añárattú diyán cisor samna gorá forer, ekkán cis óiye de, ziyán ekkán decór añárar de asé bor musibot ziyán asé, Dec nái buli hoiyóre Bormáye hínsa gorér. Añára yó bedor billar mazé dec eri di félaiyí. Arekkán duniyabi musibot. Dec eri di félaiyí de no, añárar purbo murubbi ókkole cántir ottót buli hoiyóre, hítara cánti loi giyói, beçiyain ó tará cánti fai, bec faiyé. Beçiyaindor mazé yó tará bála bála faiyé. Kiyólla? Cántir ottót. Hítara hoiccó óiye de ottót uddá taráttu ham gorá no foré. Doóñr hoiccó óiye uddá taráttu sinta no accíl. Zaga zobin bicí accíl, manúic hom accíl. Doulot ó tará bicí bicí faiyé. Ehónor zomidarottú fañskani zobin táke de, saitkani zobin táke de, ehón 40 dun, 50 dun zobin táke de sulat. Hé? Homot bec de, añáttu añár baziye hoó de, aññí uçá 130 dun zobinor girós. Alhamdulillah, añár bafó aijjó asé, onorá dua goríba. Toi en hoilé, hé sulat manúic age héndilla accíl, ehón nái. Sairhani, tinhani ola. Añár bazi 130 dunor óile ki óibo, mottú biça anudda nái. Wokto héndilla ói giyé. Tar roil niya. Toi hoitó saidde ki, wokto héndilla din bodin aizar goi, cánti beggín tará purbo murubbi ókkole loi giyói. Ocántir belat añára din bodin zaiyóre forir goi. Sámme 1 bosór, 2 bosór, becor mazé 1 bosór. Bosór ibá zaiyóre aiyér de ibá bicí kothin. Kiyá duniyaittú thiañ beggún tobá ói giyói, fúrai giyói, rizik fúrai zargói, manúic ham gorí no fare, rizik fúrai zargói, thiañ fúrai zargói, bekin manúic borabor foida óat, manúic borabor duniyait aát asé. Allaye de rizik dibo buli hoiyé, rizik dibo. Lekin manúic tonkis manúic bicí neli zargói. Tonkis manúic bicí neli zargói. Hétolla buli óre añárar ham yián, ziyán añárar target asé, yián fura goitté añárattú bicí duk óit fare. Sóore zodi añára kucíc no gorí de óile, sobsete betar yián. Sóore zodi añára kucíc no gorí de óile, añárar target yián furaite añárattú bicí duk óit fare. Bicí duk óit fare, bicí duk óit fare, buzáibolla rasta nái. Allaye beggúnore nizor zobinor uzu kiyal gorabouk. Amin. Ze honó surotor uore onora nizor zobinor kiyal goró, nizor zobinor mehénnot goró, keéngoillá añára mozbut óiyore añára zobin faiyum de. Hálka zobinor honó ham nái. 60 bosór ham goijjí decót mazé, 100 bosór, 200 bosór guzara goijjí, eén hoóidde ekkorá zobin añár namot nái. Sorkaror namot eén hoór. Biçaiyó nái. Tuáñre yai kepra diye aró. Biçó tuáñr namot no, tuñí uddá tuáñr namot nái. Besa kinar honó document nái. Siza zobin háiye fán goríyore, héndilla siza decór mazé honó dóilla control gorí, kobza goríyore, añára dec iánot táikke fán goríyore, sorkar uore aite aite añára direct héndilla hálotor uore dec ián mazé thaim guzara goijjí de. Te héndillattú baró añára ki boitta mozbut gorí zaiyóre añára ódode nizor ziyán foidaici zaga asé, yíanor añára purbo murubbi ókkolor zaga asé, añára gín añára keéngorí abbar ódode nizor zobin de yían sabut goríyore loi fariyum, yíanor uore bekkúnottú amol gorón bicí zoruri asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.